Dance. Dance, be. Dance. Si Miley Cyrus, Dad. Si Hannah Montana, oh. Yan si Sam Sam, oh. Tignan mo sumasayo, oh. Saka si ate, oh. Sam Sam, dance, dance. Talagang ano, ah. Umakbang ka pa, eh, oh. Dance, Sam Sam, dance. Dance, go! Ate, dance ka? Saka sing? Ha? Wow, cover niya yung kanyang mouth pag cough siya. Very good baby ko. Dance, Sam Sam, dance? Wala Dance, Sam Sam? Mama, wala ano. Meron pa yan. Nakaipatay ako. Sam Sam, oli ko to. Sam Sam. Dance, dance. Dance, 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 dance. Ganito kayo sinakampanya ito, bro. Na? Ba, yan na. Tinagal mo yung ponytail mo, be? Galing. Ah, kaya ikaw din, wave mo yung hair mo. Tingin ko nga si Hannah Montana. Ay, oo, be. Hindi nga nakatali. Oh, dance ka ngayon. Go! Dance! Galing. Wow, yung hair mo. Haba naman ang hair mo. O, doon ikaw, bebe. Doon yung stage mo, doon sa bed. Yan, o, yan. Kita ka lahat. Sige, dance. Wow. Asan yung guitar niya, Nanay Dude? Ah, wala pala siyang guitar. O, bilis, baby. Dance na ikaw. Yan. Oo. Wow, dance ikaw. Gaya mo siya, baby. Opo, galing. Wow, pati yung hair niya, ganyan din. Wow. Tignan mo si Sansa mo. Wow, sing ikaw, be. Kunwari, may mic ka. Wow, dance din ikaw, be. Pati yung paa mo. Ah, pati po yung paa niya. Ah, okay. Ah. Galing pala po ba? Ah, yeah, yeah.
cute. Tapos like, Stop ko na ata. Eh, naku, tayo nga lang. Nakakagano ko. Hindi Wow. pa kasi gumagalaw eh. Alisin mo kay Samsam yung hawak. Baka kainin niya yan. Matanggal na siya, tanggal ko na yung pigment. Sabi mo. Ay, no, Sam. Dai, borrow mo, Dai. Hello. Ay, no, be. Hello. Galing ni ate. Borrow, Sam, ate, nami. Borrow doon ni ate. Ay? Borrow mo, ate. Ay? Ano ay? Ay, Samsam, ah.